Kedam tang go signifying kore sirke parni Chokihola Higher Secondary School along aliralon pen ingdeng throk student social pressures meet ajay make me sen pen paman pon. Bangso hut aluhisar po man pen DFO West Division bibison tok bi chetong dunsi obe kimi loka charli osomara tumaphan aning pathidu. Nona kaya hoda bangke loki charli henlo munit keman un atobarlo. Nangli phan munit punang pachini pa meji pulote loke thek pen henlo. Nangli jongsi lo charli dun hoy mate ington kok pulote borenga varsai ke longta ave lapen ka chongdat ji aphanta chongdat ta hai he la sonsi nangli chemandet popusi ningje pon. Throk Chokihola Higher Secondary Freshers Meet long Lipan Alohisar po aman peng ke sebagai pa nasinili ningak long pen Principal Dr. Ronjit Ronghang Bhanak Churu lo lapen Lipan Aporna Pipo lapen laso Freshers Meet long itu 2017 ani kan si Chokihola Higher Secondary ad hoc committee kan si laso Higher Secondary Parjab lo kadok awe managing committee members rap tumpen cerap cetosi nilitung laso Chokihola Higher Secondary ke Parjab si api pajo kan si council authority tumpen da provincialized nang pilo nang rap lo la si pini ingdeng throk an ini ke arta ini kan throk silo lapen result da me ladak student tum mesen lapen ladak tebok terai kiduk kelak kicali ya sumartum awar sailong lo khelo kidun the tu lapen nili message bangke lalo ili tum along ri kipa phi hup along ri nilip ke lasi ladak kiduk kelak riso yang tum kicali metric ke pas tum khelo kedam thek kicali dun thek awar sai kawi tum ladak kicali long pot alang letum ansu se laso awar sai bang choen pamesi charlie pamesi laso nilip higher secondary bangke result ansu se 100% result pameji aphan alang letum charlie nanji bori nai lapen society aphan inthur ponai mu alang letum si future a backbone of nilip society arada future a backbone lo nilip arada aphan ke asi alang letum non la so war sai ke long son thot mu au we tum tame so isu tum tame lada charlie long wer ji aphan alang letum Japon pamena po charlie pamena po isinili alang letum machuni ri lapen ladak social anti social bini lahai tame ilitu cerap dun dia nangi ladak ilitu atmosphere permission lolo te nohok le dam tame ilitu nele barat jogwan duji lapen mong medup son taksi ilitum birthe kereng reng dok rengi kereng long ye phan tame nili message ke lalo ilitum thank prang tame kai kita pangjong nangi raikom dun nangi oxygen lang ilitum umon kimi Pini bangso pressure salong abangke kadoka be bang throk sirke prapi aloka charli also maratuma phansi bangso HS school along loka charli phandeng pon lokuta ninje ponpu nitum kadoka we cara rapet pensi along nitum phan isi felicitation lo mate along nitum phan deng pon lo mate welcome pon kasi peneng aningkana bangke la freshers student tum bangke 94 do la penke second year tum bangke 101 do total 195 student do lasi pini freshers benong tum bangke 94 student lo lasi bang 94 student tum phan pini la so kedeng mate ke welcome ajai maxi pini la 6 freshers student freshers meet 2024 bangke paman pon lo bangso hot freshers ta tuma phan aning ke parung ponjia phan pura Mr and Miss freshers ka chepati ta padu ponsi mesen pen pachun pon News report KTV News